Järgneva lühikese ülevaate võtmesõnaks on õndsaks saamine. Ja seda eelkõige vabakiriklikus mõistmises. Kuidas õndsaks saada on igipõline inimlik küsimus. Uues testamendis tuleb rikas noormees Jeesuse juurde ja küsib selle sama küsimuse. Jeesus ütleb talle, mine, müü kõik, mis sul on, anna vaestele ja siis tule, ole minu jünger ja järgne mulle. Muidugi ei tähenda see seda, et õndsaks saamise võtmeks oleks vara müümine või vaesus. Aga see lugu räägib sellest, et see on radikaalne küsimus. Seda ei saa lihtsalt jooksvalt teiste küsimuste hulgas ära lahendada, vaid see nõuab otsustamist ja see on kõike hõlmav teema. Eesti kultuuris ja kirjanduses on Anton Hansen Tammsaare põlistanud selle sama teema. Põrgupõhja Jürka tahab õndsaks saada ja ta on veendunud, et õndsaks saab tööd tehes. Ühes dialoogis Tammsaare tekstides esitabki keegi Jürkale küsimuse, et kas siis tööga saab õndsaks ja Jürka vastab, et aga kuidas siis teisiti, just nagu ei olekski teisi variante üldse laual. Uus testament, piibliraamat, Jumala ilmutus issandas Jeesuses Kristuses annab meile siiski teissuguse lähenemisnurga. Ja seda on vabakogudused tunnistanud, kuulutanud ja elanud. Ja järgnevalt ma sellel ka lühidalt peatun. Õndsaks saamist on Eesti vabakogudustes käsitletud ja käsitletud eelkõige kohaliku koguduse kontekstis, evangeelses kuulutuses, aga ka teoloogilistes kirjutustes. Muidugi vabakogudused on autonoomsed, neil ei ole niisugust õpetuslikku ühtlustavat institutsiooni. Nende jaoks on hästi oluline kollektiivne hermeneutika, üksteise kuulamine, piibli lugemine ja mõtestamine ja samas ka koguduse tunnetuse, aga muidugi ka teoloogilise ettevalmistuse saanud inimeste tähele panemine. Võib-olla, et üks niisugune dokument, mis hiljaaegu on ilmunud aastal 2007, ilmus niisugune väike brošüür, mille pealkirjaks on piibli õpetus Eesti evangeeliumi kristlaste ja baptistide koguduste liidu kogudustes, mille autoriks on Joosep Tammo ja Peeter Roosimaa, annab kristliku usu põhitõdedest hea ülevaate. See on huvitavalt koostatud, seal on hästi palju piibli tsitaate ja seletavat teksti on suhteliselt vähe, aga selle brošüüri ja dokumendi võib-olla väärtus seisneb selles, et see on ka 2007. aasta EKB Liidu aasta konverentsil, kus osalevad koguduste esindajad vastu võetud. Leidnud tunnustuse ja kinnituse, keegi ei öelnud, et seal on midagi niisugust, millega ma üldse nõus ei saa olla. Nii et sellel on niisugune laiema põhjalisem, laiema pindne alus ja toetus EKB Liidu kogudustes. Kindlasti on vabakogudustes kaasa arvatud evangeeliumi kristlaste ja baptistide koguduste liit hästi suur osa õndsaks saamise lunastuse teemadel ja Kristuse roll selles kindlasti on hästi suur osa kristliku kiriku traditsioonilise ja ajaloolise tunnetusega, nii öelda üldise kiriku seisukohtadega. Jeesus Kristus on vastus õndsaks saamise küsimusele. Tema lunastav ristisurm, tema ülestõusmise elu, millest võib osa saada usaldades Jumala päästvat ilmutust, see on ühine kõikidele kirikutele. Samuti on vabakogudused ühel meelel
kaasvendade ja õdedega selles, et Jumala päästev sõnum on ilmutatud pühakirjas ja Jeesuse Kristuse elus, töös ja isikus. Ja seda kõike elustab püha vaim. Sest iga üks, kes hüüab appi Issanda nime, päästetakse, Rooma 10.13. Ja Johannese evangeeliumi 20. peatükis 31. salmis öeldakse, need lood on kirja pandud, et te usuksite, et Jeesus Kristus on Jumala poeg ja teil uskudes oleks elu tema nimes. Muidugi on vabakogudustel oma keelekasutus. Ja õndsaks saamise teemal kasutatakse erinevaid väljendeid. See on natukene nagu religioosne murdekeel, mis annab usukultuurile lisa värvingu ja kohaliku eripära. Ja sageli räägitakse päästmisest, päästetud saamisest, usulisest pöördumisest, Jumala lapseks saamisest, uuesti sünnist või mõnikord öeldakse ka uueks sünnist. Ja need erinevad keelekasutused, neid tuleb tähele panna, sest nad annavad oma laadse ja oma kohaliku värvingu sellele, mis tegelikult on universaalne ja üldine. Ja võib-olla, et viimasel ajal mõned vabakoguduste liikmed, eriti need, kes soovivad meie sekulaarses kultuuris olla ehk kuidagi nagu mõistetavamad, kasutavad ka sellist üldisemat väljend, nad ütlevad, ma sain kristlaseks. Aga mida siis sellega tegelikult mõeldakse? Need väljendid peegeldavad, kuidas inimene Jumala päästvale pakkumisele reageerib. Kuidas ta reageerib Jeesuses Kristuses ilmunud lunastavale tegevusele, mille initsiaatoriks on Jumal. Ta võib appi hüüda oma kitsikuses, mille patt on põhjustanud. Ta palub oma pattud andeks. Võib-olla võib isegi öelda ainsuses, ta palub oma patu andeks. Ja sellisel juhul peame me silmas pattu kui Jumalast mööda elatud elu. Ta parandab meelt, pöördub oma kurjadelt teedelt, nagu ka piibel julgustab tegema. Ja ta pöördub Jumala poole. Selle asemel, et Jumalast eemale minna, ta astub näoga Jumala poole, kummardab tema ette, püüab astuda tema ligidusse. Ta otsib osadust ka kristliku kogudusega. Sest isegi kui vabakogudustes rõhutatakse usku ja isikliku pöördumist, et me võime oma patud isiklikult otse ilma vahendajata andeks paluda, on siiski kristlikul kogudusel hästi oluline roll. Me elame, kasvame Kristuse ihus koguduses. Ja sageli kohalik kogudus annab ka selle keele, kuidas me oma usulistest arengutest ja Jumala poole pöördumisest räägime. Siiski tuleb rõhutada seda, et kõige selle initsiaatoriks ja keskmeks on Jumala tegu, Jumala tegevus, Jumala lunastav töö Kristuses, Jumala arm ja initsiatiiv. Inimene võib sellele vastata, ja kahjuks võib ka seda ignoreerida või tõrjuda. Aga protestantliku mõtteviisi kohaselt, millega vabakogudused nõustuvad, on ka usk Jumala kingitus. See on Jumala arm. Meid on loodud nii, et me üldse oleme võimelised usus Jumala poole pöörduma. Inimese võime usalduses vastata Jumala vabastavale, andestavale, armu jagavale tööle on samuti oma viimses tähenduses juurdunud Jumala initsiatiivis. Jumala usaldusväärsusele toetudes leiab armu ka nõrk ja tahtejõuetu ja komistaja. Sest päästjaks on Kristus, mitte inimese tahtejõud.
Kui Jeesus õpetab, et inimsuhetes tuleb eksijale andeks anda 7 korda 70 korda, kui palju enam on Jumala armuline neile, kes taas ja taas tema poole pöörduvad ja Kristuse jälgedes tahavad käia, pannes oma usu ja lootuse Kristuse peale, kes teda appi hüüavad, korduvalt seda teevad ja Jumal sirutab taas oma käe. Ega terved ei vaja arsti, vaid haiged. Need on Jeesuse enda sõnad. Ja seda kõike aktualiseerib püha vaim. Luuka evangeeliumi 4. peatükis loeb Jeesus sünagoogis Jesaja raamatut. Issanda vaim on minu peal, seepärast on ta mind salvinud. Ta on mind läkitanud kuulutama vaestele rõõmusõnumit, kuulutama vangidele vabaks laskmist, pimedatele nägemist, laskma vabadusse rõhutuid, kuulutama issanda meelepärast aastat. Luuka 4, salmid 18-20. Ja pisut edasi, ütleb Jeesus, täna on see kirjakoht teie kuuldes täide läinud. Kuid usus Jumala poole pöördumine, pattude andestus, lunastusele toetumine, mis Kristuses on teostatud, päästetud saamine, Jumala lapseks saamine, omab kristlase elus veel ühte aspekti. Nimelt vabakiriklik, vabakoguduslik spiritualiteet käsitleb õndsana või päästetuna elamist jüngerluse ehk kristliku eluviisi võtmes. Paulus kasutab mitmes kohas Jumala kui aedniku kujundit, kes poogib hea ja viljaka oksa oma õndsustegevuse tüvesse. Jeesus ütles, mina olen viinapuu, minu isa on aednik, teie olete oksad, jääge minusse ilma minuta, ei suuda te midagi teha, aga minusse jäädes te kannate palju head vilja. Kui Jaakobus ütleb, et usk ilma tegudeta on surnud, siis vabakoguduslik vaatenurk mõistab selle all üleskutset Kristuse sarnasele elule, jüngerlikule eluviisile. Vabakoguduslik vaatenurk ei mõtle selle all tegusid, millega igavest õndsust kuidagi välja teenida või patukaristust vähendada. See viimane mõte on vabakogudustele võõras. Küll aga peab ta seda Jaakobuse teksti lugedes ja mõtestades silmas kristliku elu, millega me vastame Jumala armule, lunastusele ja meie poole pöördumisele. Veendumus, et osadus Jumalaga peegeldub argipäevas ja pühitsuses, ehk Kristuses sarnasemaks kasvamises, see on kallihinnaline arm, mitte odav arm, kui kasutada Dietrich Bonhoefferi mõistet. Kallihinnaline arm on õigeks mõistmine usu läbi koos jüngerlusega. Isegi kui jüngerlus tähendab püsivust, kannatuste talumist, võitlust kiusatuste ja sageli ka enda egoistliku loomusega. Just jüngerluse kontekstis on vabakogudustes olulised ka sakramendid. Kuigi vabakogudustes kasutatakse väga harva terminit sakrament. Pigem kasutatakse väljendit issanda seadmised ja öeldakse ka vaimulik talitus, pidades silmas eelkõige ristimist ja pühaõhtu söömaaega. See on Jumalaga osaduse kinnitus, vaimne ja samal ajal meeltega tajutav pidepunkt, mis muudetakse nähtavaks vee ja veini ja leiva abil. Õndsaks võib vabakoguduslikus käsitluses erandlikult saada ka ilma ristimata. Sageli viidatakse selle väite puhul sellele, mis toimus röövliga ristil. Jeesus ütles, täna pead sa minuga paradiisis olema. Aga kristliku elu elada ilma ristimise ja püha õhtu söömajata ei saa, sest kristlik elu teostub Jumala rahva Kristuse ihu osaduses, mitte mingisuguses religioosses
Robinsonaadis. Vabakogudused ei püüa siiski teha erandist reeglit. Jumal on suurem kui ristimine ja püha õhtu söömaaeg või armulaud, nagu mõnes traditsioonis pigem eelistatakse öelda. Jumal on ka suurem kui kogudus ja kirik. Jumal on suurem kui pühakiri. Jumal on suurem kui kristlikud institutsioonid ja vaimulik pärand. Siin väike lühike kommentaar ka sellele küsimusele, mida mõnikord tõstatatakse, et kas need, kes ei ole kristliku evangeelset kuulutust kuulnud, võivad õndsaks saada. Ütlen, et vabakogudused üsna harva tegelevad selle küsimusega. Võib-olla, et vabakoguduste teoloogia on suhteliselt pragmaatiline, et see, mis nagu tegelikus elus on oluline inimestega kohtudes, nende patuküsimusega küsimust nähes, evangeeliumi kuulutades, on esikohal. Aga muidugi ka see on küsimus, millega ka vabakogudused on tegelenud. Ja ma arvan, et suuresti on nad sarnastel seisukohtadel mitmete teiste kristlike traditsioonide ja konfessioonidega. Nimelt küsimus siis näiteks põlisrahvastest sajandeid tagasi. Uus testament annab aimu, et Jumal kaalub sellist olukorda inimese südame tunnistuse ja nende parimate tegude valguses, mida inimene oma kultuurikontekstis ja südametunnistuse järgi on teostanud. Võib-olla, et on suur kohtupäev just selleks vajalik, et seal toimub mingi konteksti arvestav õiglane hinnang. Kui kõik oleks juba ette selge, siis ei oleks kohtupäeva tarviski. Aga samas ütleb ka pühakiri ja vabakogudused rõhutavad seda väga. Aga täna, kui teie tema häält kuulete, ärge paadutage oma südant. Evangeeliumi kuulmine seab inimesele ka vastutuse. Mis üle selle, see tuleb jätta Jumala õigluse ja armastuse hoolele. Aga tavaolukorras on kristlik teekond tähistatud oluliste peatuspunktidega. Meeleparandus ja patukahetsus, usus Kristuse lunastustööle toetumine, elu uuendatud osaduses Jumalaga, ristimine ja pühaõhtusöömaaeg, mis tunnistavad kristlase kuuluvust Kristuse ihusse ja mida Jumal kasutab omapoolse kohaloleku ja usu kinnituse teostamiseks. Jüngerlik elu. Ja lõpetuseks paluti mulle öelda üks lugemissoovitus. Minu soovitus on, loeme pühakirja, loeme piiblit. Ja kui ma seda ütlen, siis see ei ole lihtsalt tühipaljas sõnakõlks, mida võiks ju ühelt vaimulikult oodata. Olen veendunud, et tasub lugeda nii, et tekst avaneb. Püha vaim ja meie süvenemisvalmidus elustavad sõna. Tasub lugeda ka seda, mida teised on nende tekstide kohta arvanud. See avab ukse kollektiivsele hermeneutikale. Ja niisugune tegevus ei ole võimalik ilma palveta. Nii et loe ja palveta. Ja muuda sõna jüngerluse sammudeks. Aitäh, et minuga kaasa mõtlesite.